ki nou bann frer pe dekouver dan sa bann sesion la. Zot dekouver ki savedir enn vre zom, vre pa vre? Zot dekouver sa. Zot dekouver sa semin ki Zezi finn trase pou nou. E nou inn koumans sa semin la, pa vre? Samem. Abe, kan nou koumans enn semin koumsa, kan nou transforme, nou koumans la avek enn gou, avek enn lelan. Ki mesaz azordi Zezi pe dir nou? Kan mo dir pe dir nou, savedir avek nou bann vre zom, bann ki dan prizon, kouma sa misie François inn dir, bann ki deor, bann zom, me zot madam e zot fami osi. Anfin, ki mesaz Zezi pe dir nou, bann pret, bann levek osi? Li dir nou enn zafer sinp ki nou kapav retenir dan so Levanzil zordi. Li dir nou, pa dekouraze, priye, pa dekouraze. Savedir persevere. Sa ki savedir. Sa semin la, li long. Nou ena enn gou pou koumans li, me nou bizin konn persevere. Zot kone tou kiksoz dan lavi, tou kiksoz ki ena valer dan lavi, nou bizin konn persevere. Anou pran bann lexanp. Enn zenes ki al lekol ou ki al liniversite, pa sa liniversite Abraham Sequoia la, me anfin, santral, mo le dir. Me enn zenes ki al lekol, li bizin konn persevere. Nou tou nou trouv sa. Enn zouvriye ki pe aprann enn travay spesialize, li bizin konn persevere. Avan so lame large, avan li konpran travay la, li bizin pran inpe letan. Enn dimoun ki le vinn enn atlet, li osi li bizin persevere. Vre pa vre? Enn dimoun ki kontan konstrir so fwaye, konstrir so koup, misie, madam, li bizin konn persevere, ena tonbe, leve ladan, ena blesir, ena rekonsiliasion ladan. Vre pa vre? Ena, nou bizin konn persevere. Abe, dan nou relasion avek Zezi, kouma Zezi limem dir nou, se enn semin, nou bizin konn persevere. Sa semin la, kouma dir, enn trezor pou nou ki finn ouver devan nou, me nou bizin konn persevere. E pou nou persevere, Zezi donn nou enn motivasion. Get bien motivasion ki li donn nou dan sa Levanzil la. Sa mem pli inportan. Li dir nou koumsa, Bondie se enn papa. Se pa enn met lekol ki pou vinn check nou homework. Se pa enn mazistra ki pou zize si pa nou an tor, si nou pa an tor. Li pa enn inspekter, li pa enn lapolis, se enn papa. Me ena enn dimoun dan sa magazinn la ki dir sa pli bien ki mwa. Get ki li dir. Li dir koumsa, leker Bondie se kouma lakaz mama, pa enn tribinal. Mo trouv sa bien, bien zoli. Mo lir sa dan sa magazinn la. Leker Bondie se kom lakaz mama. Se pa enn tribinal. Se sa ki Zezi pe dir nou. Kouma dir, li pe dir nou, ena sa papa la, li ena enn gran respe pou liberte so bann zanfan. Li la, li prezan. Li tap laport, tap laport nou leker. Me zame li pa pou defons laport. Zame li pa pou fer sa. Se nou ki bizin konn ouver sa laport la. Me Bondie, kouma dir, li diskre. Li res la, prezan, toulezour, me li respe nou, li pe atann. Li pe atann ki nou demande. Li pe atann ki nou pe ouver laport nou leker. Samem li pe atann. E kouma nou ouver li, mem enn tiginn, la li pou rantre, li pou donn boukou, boukou, boukou. Boukou li pou done. Get papa le fils prodigue. Mo sipoze nou konn sa zistwar la, le fils prodigue. Get kan sa garson la ale pran so kas, ale al menn enn move lavi lot pei. Papa la pa pe atann, atann ki so garson retourne. E kouma li trouv so garson dan bout sime laba, li fini ouver so lebra. Avan ki so garson inn ouver labous, li finn ouver so lebra. Zezi pe dir nou, pa bliye, nou ena enn papa. Li demann nou krwar, krwar dan sa papa la. Krwar ve dir fer konfians. E fer konfians pa zis ek nou latet, ek nou leker. Fer konfians ek nou lipie. Kone ki sa ve dir fer konfians ek nou lipie? Sa ve dir fer enn pa. Nou bizin fer enn pa dan lakonfians. Pa zis dir mo krwar, pa zis dir mo fer konfians, pa zis sante, me fer enn pa. Enn pa. E ki pa Zezi invit nou pou fer? Azordi, Zezi pe invit nou fer de pa. De pa bien sinp. Ki mo'nn tande sertin parmi zot inn deza koumans fer sa bann pa la. Nou pa zero, lwin de la. Nou pa zero. Zot inn deza koumanse. Me nou bizin konn persevere dan sa bann pa la. Premie pa ki Zezi demann nou, se persevere dan lapriyer. Kouma sa misie la fek dir taler la, li ti pe priye tousel, aster li konpran li bizin priye ek so madam, ek so bann zanfan. Ena ki fer li enn fwa lasemenn, ena ki fer li toulezour, ena ki prepar zot lames dan dimans, zot lir sa parol ki pou vini dan dimans la, zot partaze. Sakenn ena so manier ki li kapav fer li. Hein? Me ena enn gran, gran, gran valer dan sa lekout de laparol dan lafami, omwin enn fwa lasemenn. Mo pa kone si ena, mo sipoze ena plizier parmi zot ti travay, inn travay dan tablisman, me ti ena enn lepok, ti ena gran kontrovers dan tablisman, eski nou pou servi overhead irrigation, ouswa nou pou servi gout a gout? To rapel la? Ti ena enn gran diskision lor la. Alor, bann ki ti kontan overhead, tou dimoun trouve pe aroz karo. Me kan ou met gout a gout, personn pa trouve. Me letan ou al fer resers, ou al trouve sa gout a gout la ki pli inportan. La, mo pe fer overhead la, konpran? Li pe fane koumsa. Me sa gout a gout la, ki nou ena dan nou lakaz, avek nou fami, se sa ki fer nou relasion avek Zezi grandi, sa ki fer nou lafwa grandi. Alor, e sak zour, sak fwa ki mo ouver mo Labib ou mo parol sak zour, savedir mo pe ouver mo leker, mo pe dir ek Bondie Papa, mo krwar ki to la, mo fer twa konfians ki to kontan koz avek mwa, mo la pou ekoute. Parski mo kone to enn Papa ki pou ankouraz mwa, ki pou donn mwa enn kouraz, donn mwa enn lafors, ki pou donn mwa enn lelan, mo krwar dan twa. E Bondie la, li pa atann ki nou dosie kler, ki nou dosie an ord avan li koz avek nou. Li pa atann, kouma dir, ki tou nou problem inn regle pou li koz avek nou. Non. Dir mwa enn sel kiksoz. Eski Zezi ti atann ki dosie Sin Pier ti korek avan li koz avek li? Dir mwa. Non. Nou kone, Sin Pier ti fini dir, "Mo pa konn twa," trwa fwa li ti fini koz sa. Kan Zezi pase lor sime ek so lakrwa lor ledo, Zezi regard li ek enn regar damour. Sa inn fer Sin Pier touse, boulverse. Me pou nou tou li parey. Ki kapav dir so dosie pena nanye lor la? Ki kapav dir sa? Dir mwa enn kou. Pena personn, pena levek, pena lepap kapav dir sa. Savedir nou tou, nou gagn enn bezwin de sa Papa ki get nou, mem si nou ena pese, la kot nou finn arive, li konn koz avek nou. Sa se premie pa. Kifwa pou konsolid nou lafwa, pou fer li grandi, pou ena, mo kone boukou parmi zot, parmi bann Zezi Vre Zom, dan zot komite, kouma apel sa? Nasional? Komite nasional, enn fwa mo ti zwenn zot avek PVDR, e zot ti pe koze ki lezot kalite formasion nou bezwin. Sa mo les sa dan lame PVDR avek sa komite la, zot pou reflesi lor la. Me mo dir zot enn zafer, zot finn tann koz sa semin Kleopas ki nou legliz pe fer, mo sipoze zot finn tann koz sa. Be dan sa Kleopas la, mo ti a bien kontan ki lavwa bann vre zom, lavwa bann madam ki finn swiv sa soz ki apel Regard de Jésus sur la femme mauricienne, ki nou kav tann zot dir seki zot santi zot bezwin, parski sa proze la inn fer pou ekout bann dimoun ki finn koumanse, ki zot bezwin pou konsolid sa lafwa la. Nou a gagn sa sirman apre. Enn deziem pa, premie pa, se ekout laparol, priye san dekouraze. Enn deziem pa, sa enn kou la, se Zezi ki dir nou sa, me azordi, Dimans de Mision, Lepap Franswa pe koz sa boukou, boukou. Kifwa zot finn tande lor televizion, dan radio, etsetera. Toultan li dir nou koumsa, pa gard seki zot finn resevwar, partaze. E nou finn trouve la, dan sa bann temwagnaz la, kouma sa bann frer la inn koumans partaze. Mo kone ki deza zot pe partaz li Avek, par exanp, ena bann zom ki al rod zot bann kamarad, mo ti tann dir, ti ena enn sesion, mo krwar, Pamplemousse, kan zot fini sa, zot ti kone ti pou ena enn lot sesion, se pa kot sa, zot al Pointe-aux-Piments, zot al koz ek bann zom anba laboutik, zot al rod zot pou amenn zot dan sesion la. Mo'nn tann osi ki ena bann group zom dan sertenn parwas ki al priye ek bann dimoun malad, ki al ankouraz zot. Mo'nn tann dir osi ki dan travay Caritas, mo rapel touzour kan ti ena linondasion, ti ena bann zom ti al travay Anse Courtois, ti al travay Kanal Dayot, ena ki konstrir lakaz bann dimoun. Anfin, ena boukou travay ki pe fer deza. Boukou, boukou ki pe fer deza. Lepap dir nou koumsa, partaze, se pa kouma dir, si nou kapav, si nou gagn letan, si, si, si. Non. Partaze, li esansiel pou nou lafwa res alime. Ou kone enn zafer ki kan nou partaze, li pa vinn lamwatie, li vinn doub? Zot kone? Dir mwa. Ki kiksoz kan ou partaze, li pa vinn lamwatie, li vinn doub? Kan ou partaz ou biye 50 roupi, li vinn 25 roupi, non? Kan ou partaz ou Coca-Cola, li vinn lamwatie, non? Normal. Ou ena de semiz ou partaze, ou gagn enn. Me ki kiksoz kan ou partaze, li vinn doub? Ou kapav trouve ek ou lizie sa. Hein? Lafwa, wi. Lazwa osi, sa mo dakor, lazwa. Lazwa ek lafwa. Me anou pran enn zafer. Ou trouv sa labouzi la? Si labouzi la refiz partaz so laflam, ki pou arive? Li pou tegn. Li pou dire enn serten tan, li pou tegn. Me nou lafwa, se enn laflam, nou pa dir sa? Si nou refiz partaze, li pou tegn. Se poukwa mo bien, bien kontan sa sante ki mo'nn tann Georges Jean-Louis sante se matin la. Gard to lalanp alime, pa les marenwar atrap twa. Nou konn sa? Sa li bizin, kouma dir, grave dan nou leker sa. Gard to lalanp alime, pa les marenwar atrap twa. E Lepap, li dir ankor, li fer enn linvitasion dan so mesaz li finn done pou azordi. E enn linvitasion la, li tous bann Zezi Vre Zom, sa, li tous tou bann group dan legliz. Li dir, li invit tou bann mouvman, tou bann group dan legliz, pran sa kestion partaze la avek enn gran, gran, kouma dir, serye. Nou pran, nou gete. E mo bien kontan, mo'nn tande ki ena enn lekip bann Zezi Vre Zom ki pou al Sesel, partaz ek nou bann kamarad dan Sesel. Nou bizin priye pou zot, nou bizin, kouma dir, soutenir zot dan zot mision. Alor, kan mo tann sa, kan mo trouv seki zot pe viv, kan mo tann sa bann pa ki Zezi pe demann nou la, konsolid nou lafwa dan nou lakaz, dan nou parwas, dan nou kartie. Apre sa, partaze. Tou kalite fason ki zot kapav partaze. Sa inn rapel mwa enn sante ki mo krwar Jean-Noël Lindor inn konpoze, ki apel Akonplir zot mision, tomem mo lame, tomem mo leker. Savedir, nou, nou pa, kouma dir, zis enn koze nou. Nou pa zis enn teori nou. Nou lekor di Kris. Nou lekor di Kris. Savedir si nou lalang pa koze, si nou lame pa anvoy enn lame nou kamarad, si nou lipie pa sarye nou la kot ena dimoun ki dan pins, kouma zot pou zwenn Lekris? Ki manier zot pou zwenn Lekris? Noumem lekor di Kris.